Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sering memikirkanmu. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang sering memikirkan kamu dan sepertinya di fikiran dia ini kepikiran kamu terus. Sama ada dia memikirkan kamu atas dasar cinta, merasa serba salah, ada penyesalan atau apa saja. Kita akan mencari tahu nanti ya. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan ini juga mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya, siapakah dia yang sering terlintas kamu di fikirannya si dia? Siapakah dia yang sering terlintasnya kamu di fikirannya si dia? Bagaimanakah energi seseorang ini yang sering ada kamu yang terlintas di fikirannya si dia? Baik teman-teman, di sini kita ada Seven of Wands ya, ataupun Seven of Cups. Di sini kita ada Page of Pentacles. Di sini kita ada Four of Wands. Kita juga ada Seven of Cups ataupun Seven of Hearts. Kita ada Six of Spades atau Six of Swords. Di sini kita ada King of Heart ataupun King of Cups ya teman-teman. Baik teman-teman, saya akan bacakan semua. Sepertinya beberapa di antara kamu di sini, jika dilihat secara keseluruhan, mungkin beberapa di antara kamu di sini berdiri dengan seseorang yang sudah berumah tangga ya teman-teman. Kerana di sini kita ada Four of Wands yang menunjukkan dengan jelas ya, orang ini mungkin sudah berumah tangga, memiliki pasangan, atau kamu yang sudah memiliki pasangan di sini, ataupun vice versa. Ada yang sudah berumah tangga di sini, dan juga saya melihatkan ada ciri-ciri cuba move on ataupun bergerak atau beredar pergi daripada hubungan ini. Tetapi yang pasti teman-teman, beberapa di antara kamu berdiri dengan Page of Pentacles di sini ya. Mungkin orang ini masih muda atau sepantaran dengan umur kamu. Mungkin dari segi usia dia agak muda di sini, dan daripada energi yang lain di sini kita juga mempunyai seseorang yang sudah agak berusia dan sangat pandai berkata-kata, berjiwa lembut dan sangat pandai mengambil hati kamu. Seseorang yang sudah agak berusia di sini atau memiliki banyak pengalaman. Jika saya lihatkan di sini kepada energi yang terbuka di sini ya, sepertinya teman-teman ada dua energi yang sangat berbeza. Seseorang yang muda ini seolah-olah ya, jika ini adalah hubungan baru antara kamu dengan seseorang yang agak muda usianya, orang ini cuba mempertahankan hubungan ini walaupun dia merasakan ada halangan ya. Untuk orang yang lebih berusia di sini ya, seseorang yang sudah berumur, saya melihatkan seolah-olah orang ini ada keinginan untuk move on. Orang yang berumur ini ada keinginan untuk move on. Ada dua energi yang sangat berbeza. Jika energi ini seperti terbalik ya, maka kamu terbalikkan saja. Tetapi daripada orang muda, saya merasakan yang muda ini cuba mempertahankan hubungan kamu dan dia. Walaupun di sini mungkin ada halangan, tetapi yang lebih tua, usia yang lebih tua ini seolah-olah ingin move on, ingin meninggalkan koneksi ini. Tetapi daripada segi perasaan orang ini, kedua-duanya teman-teman ya, saya melihatkan masih ada rasa cinta
terhadap diri kamu. Mengapa saya berkata begitu, teman-teman? Kerana di sini kamu lihatkan ya, yang jauh lebih muda daripada kamu ini seolah-olah sangat berusaha untuk mempertahankan hubungan ini. Seorang yang sudah berusia di sini pula ada keinginan untuk move on. Tetapi kad di tengah menunjukkan dengan jelas ada perasaan yang mendalam ya. Seseorang yang sering berimajinasi tentang kamu, dan juga kamu berdiri dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan. Sama ada dia yang sudah memiliki pasangan atau kamu yang sudah memiliki pasangan. Teman-teman, kamu boleh terbalikkan energi ini saja ya. Ataupun mungkin kedua-dua kamu di sini sudah memiliki pasangan. Tidak menolak kemungkinan ya di sini, teman-teman. Kerana di sini kita ada energi orang muda. Mungkin juga kamu single, berdiri dengan seseorang yang mungkin single parents ya, janda dan duda, ataupun janda dan duda single parents yang berdiri dengan seorang jomblo, atau seorang yang sudah memiliki pasangan. Di sini ada banyak energi, teman-teman. Kamu sesuaikan saja pembacaan ini dengan kondisi hubungan kamu. Yang pasti saya melihat dengan jelas, kamu juga berdiri dengan seseorang ya, teman-teman ya, yang juga banyak godaan di luar sana. Godaan yang seperti apa, teman-teman? Orang ini masih menyukai kebebasan, suka meluangkan masa dengan rakan-rakannya. Walaupun dia masih berhubungan dengan kamu, dia amat menyukai masa-masa kesendiriannya, lebih diluangkan dengan rakan-rakan di luar. Dan juga ada sisi sedikit, jika saya lihat daripada kad ini ya, orang ini juga ada beberapa, tidak semua, teman-teman ya, segelintir kecil yang agak suka berpesta di sini. Sangat suka berpesta, mungkin sedikit menyukai minuman-minuman beralkohol seperti beer ya, like to drink beers. And saya melihatkan jika orang ini minum bir, dia akan minum dengan jumlah yang agak banyak, teman-teman ya. Tetapi sama ada orang ini end up mabuk ataupun tidak, saya lebih merasakan dia sangat enjoy ya, dan dilakukan agak kerap ya, keluar dengan rakan-rakan, having beers with friends ya. Tidak semua, teman-teman, tidak semua. Saya hanya menangkap energi ini kerana orang ini sangat suka berpesta. Walaupun dia masih berhubungan dengan kamu, dia seolah-olah dapat mengimbangi hubungan dan juga masa lapangnya. Dia juga meluangkan banyak masa dengan rakan-rakan di luar sana, dan dia pandai mengimbangi itu. Dan segelintir kecilnya agak suka ya minuman-minuman beralkohol, mungkin mesti pergi berpesta seperti clubbing dan sebagainya. Tidak semua, segelintir kecil ya. Dan yang energi orang muda ini, teman-teman, orang yang lebih muda atau sepantaran umurnya dengan kamu, orang ini boleh diandalkan. Dia sangat bercita-cita, sangat rajin, bekerja keras orangnya. Dan dia hanya tumpukan perhatian kepada mencari uang. Yang muda ini ya, rajin, boleh diandalkan, dan dia orang yang boleh yang agak bertanggungjawab, teman-teman. Tetapi dari segi tindakan si dia ini, saya merasakan orang ini yang muda ini tidak terburu-buru dalam menjalankan sebuah hubungan dengan kamu. Manakala King of Heart ataupun King of Cups ini pula merupakan seseorang yang agak dikenali ramai. Ramai orang mengenali dia mungkin kerana dia mempunyai perusahaan sendiri, bisnes sendiri, atau jika dia makan gaji sekalipun, dia banyak kenalannya. Dia seorang yang sangat sopan, pandai menjaga tutur kata, pandai mengambil hati kamu, pandai menjaga hati kamu, dan mempunyai daya pemujuk yang sangat baik. Seperti contoh, teman-teman, yang mungkin kamu merajuk, ngambek, dia sangat pandai untuk mengambil hati kamu. Orang yang sangat lembut. Manakala orang yang agak muda ini pula seperti seorang yang lebih lurus daripada segi karakter. Baik, teman-teman, tidak semua kad ini harus sesuai dengan energi kamu. Mungkin hanya satu atau dua yang akan tertarik ataupun resonate dengan keadaan kamu. Kamu sesuaikan saja. Jika tidak ada langsung kad yang di sini yang resonate dengan keadaan kamu, teman-teman jangan dipaksakan. Tidak perlu diteruskan readingan ini ya. Dan saya melihatkan walaupun ada ciri-ciri seseorang yang menghindar, mungkin ingin move on, tetapi ada rasa perasaan yang sangat berat untuk melakukan ini. Untuk move on dari kamu itu seperti, atau mungkin dia pergi meninggalkan kamu ya, tetapi saya melihatkan perasaan ini masih dipendam oleh orang ini. Baik, bottom of the deck di sini kita ada 7 of diamonds, which is 7 of pentacles. Baik, teman-teman, energi seseorang yang lebih memfokuskan kepada pekerjaan, sangat gigih berusaha ya, seolah-olah mengalihkan segala tumpuan dia kepada pekerjaan, beban pekerjaan, memfokuskan kepada kerjaya, mencari wang, cuba menstabilkan keadaan, dan tidak begitu terfokus
kepada hubungan. Namun sedemikian, orang ini sering memiliki kamu, ya. Kamu sering akan terlintas di fikiran si dia. Dan kita akan cari tahu hari ini, apakah yang difikirkan mengenai kamu di sini. Kita akan kupas topik ini dengan lebih lanjut, teman-teman, ya. Baik, teman-teman. Kita lihatkan lagi dengan secara terperinci, ya. Mungkin beberapa di antara kamu akan mengalami sedikit kesulitan untuk mengaitkan energi ini dengan seseorang di sini. Maka kita akan cuba di sini, teman-teman. Kita lihatkan dengan lebih jelas, apakah ciri-ciri seseorang ini, ya. Apakah ciri-ciri seseorang ini yang sering memikirkan kamu. Kita lihatkan dengan cara lebih terperinci di sini. Apakah ciri-ciri yang lebih terperinci mengenai seseorang ini yang sering memikirkan kamu? Ciri-ciri seseorang yang sering memikirkan kamu. Baik, di sini kita ada spaceship. Don't be afraid to sing. Wah, teman-teman, secara jelas, ya. Orang ini mungkin tidak pandai menyanyi, tetapi ada kalanya di masa lapang orang ini akan menyanyi-nyanyi, ya. Seperti menyanyi-nyanyi anak untuk menghiburkan hatinya. Dan kedengaran di telinga saya apabila dia menyanyi, suara itu agak perlahan. Contoh, teman-teman, ya, jika kamu pernah bertemu dengan orang ini, berjalan bersama dengan dia, dan mungkin mood dia agak baik, ya, agak cantik hari itu, having a good mood, having a good time, mungkin dia gembira bertemu dengan kamu, dia akan seperti menyanyi-nyanyi anak. Dan kamu agak sukar untuk mendengar suara dia, kerana suara itu perlahan dinyanyikan. Dan saya juga melihatkan orang ini tidak akan takut kepada apa-apa. Dia sangat selesa apabila bersama dengan kamu, apabila bersama dengan dirinya, dan dia agak gembira, ya, teman-teman. Menyanyi ini menunjukkan sifatnya yang sangat gembira apabila kamu menghampiri dia, dan dia akan menyanyi-nyanyi anak. Menyanyi-nyanyi anak itu seperti menyanyi dalam suara yang sangat sayu, perlahan, tetapi sebenarnya kamu boleh mendengar suara itu, ya. Dia seorang yang seperti seorang yang santai, tenang, sederhana. Baik, di sini kita ada Tower, unplug and relax for a spell. Saya melihatkan orang ini mempunyai keyakinan diri yang sangat tinggi. Teman-teman, orang ini sangat suka, ya, mengisolasikan dirinya. Saya menangkap energi seperti ghosting. Orang ini suka menghilang. Dia datang dan pergi sesuka hatinya. Ada kalanya dia akan menghilang untuk beberapa waktu yang agak lama, seperti 2 minggu, 3 minggu tidak kelihatan. Saya bagi contoh. Dan dia mempunyai keyakinan diri yang sangat tinggi. Dia sangat selesa jika dia berada dengan dirinya sendiri. Dia tidak memerlukan bantuan ataupun memerlukan orang lain untuk menghiburkan dia. Diri dia sendiri dapat menghibur dirinya dengan baik. Dan seolah-olah terlihat daripada kad ini, teman-teman, ya, jika dia bersendirian, dia lebih mampu menjalankan satu tugas, aktivitas harian dengan lebih baik. Dan orang ini, ya, mempunyai ciri-ciri jika dia melakukan sesuatu, dia tidak suka dipantau. Contohnya apa, teman-teman? Dipantau itu tidak suka being supervised. Maksudnya begini, teman-teman. Jika dia being employed, dia makan gaji. Dia tidak suka kalau supervisornya, orang atasannya, mematai dia. Dia lebih baik bekerja jika tidak diperhatikan. Maksudnya, teman-teman, ada kalanya mungkin dia akan rasa sedikit tidak selesa jika sering diperhatikan oleh kamu. Jika kamu observasi orang ini, dia tidak selesa. Dia tidak suka dipantau, tidak suka dilihat, dan dia lebih berkesan, ya, pekerjaannya atau apapun yang dia lakukan jika tidak ada orang melihatnya. Begitu, teman-teman. Dia seorang yang suka menyendiri, suka melakukan sesuatu dengan caranya yang tersendiri. Tidak suka seperti dia tidak suka disama-samakan dengan orang lain. Tidak suka jika kamu membanding-bandingkan dia dengan orang lain. Agak sensitif pada bahagian itu, teman-teman, ya. Tidak suka jika kamu memperbanding-bandingkan dia. Di sini ada storm, teman-teman, ya. Every hurricane, kejap, teman-teman, saya tidak nampak kad ini, ya, comes to an end. Baik, teman-teman, saya juga melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang sudah banyak mengalami pengalaman.
pengalaman dalam percintaan, kehidupan, ada energi ditinggalkan sendirian. Mungkin beberapa di antara dia sama ada jomblo atau pernah mempunyai ikatan, mungkin pernah bernikah tetapi bercerai, begitu, ataupun jomblo, tinggal seorang diri agak lama, sering bersendirian, sudah terbiasa dengan keadaan itu dan seolah-olah tidak ada satu halangan yang datang kepada dia dalam kehidupan yang tidak dapat dia atasi. Dia seperti sudah tahan banting, teman-teman. Banyak mengalami pahit manis kehidupan, ditinggalkan oleh orang-orang yang disayangi seperti mungkin sosok orang tuanya. Dan jika dia mempunyai ahli keluarganya agak tinggal jauh daripada si dia. Maka dia seperti sudah terbiasa dengan keadaan sendirian, harus melakukan segala sesuatu bergantung kepada dirinya sendiri. Seperti orang ini ya teman-teman ya, imunnya sudah tidak dapat merasakan kesakitan lagi. Kerana orang ini sudah banyak disakiti. Disakiti mungkin dalam percintaan yang lalu, hubungan yang lalu. Dan dia seperti sudah terbiasa. Apabila sering dihadapkan dengan keadaan sebegini, dia menjadi seperti seorang yang tahan banting, berdaya tahan. Keadaan hidup ini telah menguatkan jiwanya. Seperti dia imun, teman-teman. Imun tu seperti jika kita menjentik tangan kita ya, pasti kita merasa sakit. Walaupun kita main-main ya, orang ini seperti jika dijentik-jentik seperti itu pun, dia sudah tidak dapat merasa kesakitan itu, teman-teman. Seolah-olah immune to pain ya, seperti banyak yang telah dilalui, maka tidak ada kesan lagi. Dia seperti melalui hari-harinya mengikuti alur, berpasrah, banyak berdoa, biarkan saja mengalir seperti mengikuti arus. Jika berjalan seperti ini, maka diikutinya saja. Begitu teman-teman ya, kita lihat lagi. Ciri-ciri seseorang dengan lebih tepat ya, seseorang yang sering memikirkan kamu. Ada kalanya saya juga menangkap di sini dia sangat lelah, kepenatan memikirkan kamu sehingga dia mengusir perasaan ini. Tetapi apabila dia mengusir, cuba tidak tertumpu ya fikirannya kepada kamu, tetapi sering ya akan ada kamu terlintas di fikiran dia. Di sini ada dragon, slay them all. Wow, teman-teman. Orang ini ya seperti terlihat ya sudah mati rasa, teman-teman. Jika ada yang datang menyakiti si dia, baik dalam pekerjaan, kehidupan, percintaan ya, dia sudah tidak kisah lagi. Seperti, okey, kamu ingin move on, kamu tidak mahu saya, kamu lelah, kamu capek, kamu mahu pergi. Begitu. Dia merasakan dia tidak mahu lagi mengekang. Seperti dia menghormati keputusan kamu, ikhlas melepaskan. Walaupun itu hanya dari tindakan ya, ikhlas melepaskan dari tindakan. Tetapi saya lihat daripada 4 kad di sini dan kad di atas, jika saya gabungkan mengikut perasaan, orang ini egonya tinggi, gengsinya saja tinggi. Kamu boleh pergi meninggalkan saya, ikhlas. Saya mahu melihat kamu bahagia. Tetapi tidak merasa kesakitan itu di luar ya. Dia merasakan kesakitan itu di dalam. Dia begitu terkesan, tetapi di luarnya tidak akan ditonjolkan kepada kamu. Kamu ada kalanya begini, teman-teman. Kamu berfikir, waduh, orang ini seperti robot, tidak ada perasaan, tidak ada hati. Dia melakukan sesuka hatinya. Kamu lebih merasakan dia menyakiti kamu. Tetapi sebenarnya banyak perkara yang tidak terlihat, hanya boleh dilihat dengan menggunakan mata hati kamu. If you use your other senses, other than mendapatkan pencerahan daripada sebuah pembacaan seperti ini, jika kamu mendengarkan kata hati kamu, melihatkan dari mata hati kamu, sebenarnya orang ini banyak merasakan kesakitan dalaman. Tetapi dari luaran seperti mati rasa, seperti kebas, tidak merasakan apa-apa. Dan dia sering menunjukkan ciri-ciri itu kepada kamu. Seperti, it's okay, aku baik-baik sahaja. Gengsinya terlalu tinggi. Egonya terlalu tinggi. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Sama ada cewek ataupun cowok di sini. Keegoan itu luar biasa. Saya tidak tahu ya, saya sering menarik ego yang tinggi dalam pembacaan saya. Mengapa ya orang-orang sekarang sangat tinggi egonya begitu? Expectation. Don't seek anyone's approval. Kamu lihat dengan kad ini ya. Bukan saja orang ini suka bersendirian melakukan sesuatu itu mengikuti caranya,
tidak mengikuti rentak orang lain. Dia juga seseorang yang mempunyai ekspektasi dalam kehidupan. Saya melihatkan walaupun ada beberapa di sini yang agak berusia, masih banyak perkara belum dikecapi. Maksudnya cita-cita yang belum tercapai dan dia mempunyai expectation. Saya merasakan daripada kad ini, orang ini akan melakukan apa saja tanpa perlu persetujuan, validasi dari orang lain. Dia begitu yakin dan dia tidak perlukan seperti kamu harus mendukung, orang lain harus mendukung, mensupport. Dia seperti tidak peduli. Jika dia bertekad untuk melakukan sesuatu, dia akan melakukan dengan caranya. Tidak perlu divalidasi oleh orang lain. He does not need anyone to validate him, ya, atau her. Dia tidak perlukan itu. Dia begitu tegas, mempunyai pendirian sendiri, mempunyai prinsip hidup sendiri. Saya merasa juga energi sedikit cerewet dari orang ini, ya. Maybe I should rephrase that. Bukan sedikit cerewet, agak cerewet, teman-teman. Orang ini agak cerewet dalam pemilihan pasangan. Sesuatu yang dilakukan seharian, dia cerewet orangnya. Ada cara-cara tertentu. Dan saya melihatkan, ya, kegagalan di hubungan masa lalu, percintaan di masa lalu, juga disebabkan oleh cerewet ini. Sikap cerewetnya ini dan sikap yang agak suka menyendiri dan sebagainya membuatkan pasangan-pasangan dia sebelum ini akhirnya menjadi lelah, putus asa dan meninggal pergi. Dan ini sebenarnya meninggalkan kesan yang sangat traumatik kepada orang ini. Tetapi seperti saya katakan tadi, jika dijentik di luar, tidak merasakan sakit, nampak baik-baik sahaja. Dan sehinggalah saat ini, dia masih menunjukkan dia baik-baik sahaja, tidak ada kesakitan, tidak ada kelukaan. Tetapi dalam kesendiriannya orang ini, baik cowok ataupun cewek, ya, baik wanita ataupun lelaki, orang ini menangis loh. Orang ini menitiskan air mata. Tidak pernah ditunjukkan. Kalau dia mempunyai haiwan peliharaan di rumah, ya, contohnya mungkin dia tinggal bersendirian atau hanya memiliki haiwan peliharaan. Pada haiwan peliharaan pun dia tidak akan menunjukkan air matanya itu. Itu yang ingin saya terapkan di sini. Orang ini tidak akan menunjukkan sisi kelukaan dia, air matanya, walaupun kepada haiwan peliharaan. Teman-teman, sebagai tarot reader, kita harus belajar melihat kad dengan simbol-simbolnya, membaca secara direct. Tetapi untuk menjadi seorang tarot reader sebenarnya memerlukan sangat lebih dari itu. Ini yang menyebabkan banyak menguras tenaga, menyebabkan kita menjadi capek dan lelah. Kerana ini akan menguras tenaga. Apatah lagi jika pembacaan itu agak panjang, ya, seperti pembacaan saya ini. Dan teman-teman, saya tidak akan shortcut. Demi kamu, teman-teman, saya tidak akan memotong sudut. Saya berasa kamu berhak mendengar yang terbaik, mendapat ulasan yang terbaik. Sama ada resonate atau tidak, saya masih akan tetap berusaha. Jika tidak resonate, teman-teman, kamu ambil saja. Ini sebagai hiburan. Jika kamu merasakan, aduh, bosan betul lah, tutup saja. Hanya santai, saya tidak mahu kamu stres. Kamu harus relax, ya, tenangkan diri, ini baik untuk kamu. Baik teman-teman, kita teruskan. Ciri-ciri orang ini, ya, sangat mempunyai expectation. Dia juga sangat berekspektasi tinggi, ya, daripada pasangannya, orang yang dia cintai. Dan saya merasakan beberapa pasangan sebelum ini pergi meninggalkan dia kerana tidak dapat memenuhi ekspektasi orang ini. Kita lihat lagi, ya, ciri-ciri dia. Throne, wow. Your potential is endless, wow. Sebenarnya teman-teman, orang ini sangat berpotensi. Sama ada dia masih di usia muda atau sudah berusia. Orang ini sangat berpotensi. Tetapi saya merasakan dia tidak menggunakan kebijaksanaan ataupun kebolehan, ya, lebih tepat lagi kebolehan dia dengan tepatnya ataupun dengan sepenuhnya. This person has not discovered his or her own potential. Maksudnya dia masih belum mengenal pasti kebolehan ataupun gift, ya, kebolehan, kemahiran yang dia miliki. Dia masih belum menyedari akan kebolehan dia masing-masing. Begitu. Sebenarnya orang ini sangat berpotensi untuk duduk di atas tahta-tahta ini. Tetapi saya merasakan dia tidak menyedari, sama ada masih muda ataupun sudah berusia di sini, orang ini masih tidak menyedari akan potensi-potensi yang dia miliki. Dan ini sebenarnya adalah God's timing, teman-teman, ya. Ada kalanya di usia yang agak tua baru kita menyedari, oh, saya harus melakukan ini sudah 5-6 tahun yang lalu, tetapi tidak dilakukan kerana ini berbalik kepada God's timing, ya. Masa yang ditentukan oleh
yang maha berkuasa. Dia sangat berpotensi. Tetapi saya menangkap energi seperti apa, teman-teman? Orang-orang di sini yang sering memikirkan kamu, dia sebenarnya berpotensi. Seharusnya memiliki pekerjaan yang lebih baik, jauh lebih baik daripada apa yang dikerjakan sekarang. Tetapi ada beberapa di antara dia yang disudutkan oleh orang lain. Seperti dianiaya oleh orang lain, menyebabkan dia jatuh ke pekerjaan yang lebih rendah. Ada beberapa lagi yang tidak teraniaya oleh orang lain, tidak menyedari dia memiliki potensi atau kemahiran yang tersendiri dan masih belum menyedari akan potensi itu. Dua energi yang berbeza. Teman-teman, maaf ya, saya harap saya tidak terlalu laju dalam menyampaikan ini. Jika kamu merasakan miss out on what I'm saying, kamu boleh replay apa yang saya sampaikan tadi. Baik teman-teman, orang ini di akhir kata sangat berpotensi. Tetapi ramai di antara dia yang tidak menyedari. Maka orang ini mungkin kerana tidak menyedari dia mungkin bekerja lebih rendah daripada jabatan ataupun jawatan yang sepatutnya dia miliki lebih baik, jauh lebih baik dari jawatan sekarang. Kerana dia masih belum menyedari akan potensi diri dia masing-masing. Dan seperti saya katakan tadi, ada beberapa yang dianiaya oleh orang lain, being envied by others. Rakan-rakan yang tidak mendukung, yang cemburu, yang menyebabkan dia jatuh ke jawatan yang lebih rendah. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini homeward. Take yourself out for a date. Baik teman-teman, orang ini memang confirm teman-teman. Saya boleh confirmkan seseorang yang sangat suka menyendiri. Baik teman-teman, sebelum saya terlupa, orang ini juga sering bukan keluar dating dengan kamu atau dengan cewek-cewek atau cowok lain, tetapi sering keluar dating dengan dirinya sendiri. Dia lebih senang teman-teman tidak dikekang, tidak dibebel. Bebel tu seperti not hearing someone's nagging, dia tidak suka dibebel, lebih suka menyendiri. Maka dia akan keluar seorang diri begitu. Dan orang ini sering pulang ke rumah, mencari ketenangan itu di rumah. Apabila dia sampai rumah teman-teman, kamu tahu apa dia lakukan? Dia akan relax di sofa dahulu. Mandi itu kemudian. Dan apa yang akan dilakukan, mungkin akan pergi mereneh atau pergi memasak memasak air, buatkan satu minuman secangkir air yang panas, mungkin buatkan teh, kopi mengopi atau teh dahulu, minum panas dahulu. Dan dia seperti dating himself dating herself begitu. Dia seperti menghiburkan dirinya sendiri. Baik teman-teman, saya tergerak di sini untuk memberikan kamu beberapa angka Di sini kita ada angka 7 yang sangat kuat. Kamu sesuaikan saja angka-angka ini mungkin kepada plat mobil, kenderaan, tarikh ulang tahun, tarikh perpisahan, tarikh pernikahan, tarikh-tarikh penting, mungkin tarikh lahir anak-anak, tarikh pertemuan 746, ada angka 30, ada angka 8, angka 9, angka 3, angka 12, angka 5. Saya juga menangkap angka 14, 15, 20. Itu saja teman-teman angka yang ingin saya berikan berdasarkan bisikan-bisikan yang saya dengarkan dan yang tertera di kad di sini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan setelah melihatkan energi dan secara terperinci karakteristik seseorang yang memikirkan kamu, kita lihatkan pula apa yang sedang dia fikirkan tentang kamu saat ini. Apakah sedang difikirkan oleh si dia tentang kamu saat ini? Apakah yang sedang bermain di mindanya si dia? Tentang kamu saat ini. Mengapakah kamu sering terlintas di fikiran dia? Kerana saya melihat teman-teman, ada kalanya dia cuba menolak energi itu. Dia cuba tidak mahu memikirkan kamu di sini. Tetapi mengapa kamu sering terlintas di fikirannya si dia? Mengapa sering ada kamu? Kita lihatkan. Dan apabila kamu terlintas di fikiran dia, apakah yang sedang dia fikirkan? Wow, teman-teman, ini terbuka dengan sendiri Saya jarang memiliki jumping card ataupun kad yang terbuka sewaktu membuat sebuah pembacaan. Di sini juga ada angka 2 teman-teman. Baik, the High Priestess, Cancer hadir dengan begitu kuat
Teman-teman, saya melihatkan kamu berdiri dengan seseorang yang sangat bijaksana. Seseorang yang banyak memendamkan segala rasa, tidak mahu mengakui perasaannya kepada kamu, dan dia tidak akan pernah mengakui perasaannya kepada kamu. Di sini juga saya melihatkan saat ini teman-teman, ada sebuah kerinduan yang sangat besar, yang sangat dalam. Walaupun ini dekat the High Priestess, saya dengan berani memastikan ini kepada kamu. Orang ini sedang dalam energi penyesalan. Tidak ada dalam kad ini teman-teman. Kad ini menunjukkan seseorang yang memendamkan perasaan, tidak bergerak, menggunakan intuisi kebijaksanaannya. Ini sebagai reading direct from the card. Tetapi saya boleh pastikan dengan berani di sini, ada energi penyesalan, ada energi berusaha dengan gigih, seperti bermula semula dari nol, dan seperti pergerakan yang sangat perlahan dan sangat senyap. Orang ini bergerak dengan secara senyap, melakukan sesuatu sembunyi-sembunyi, seperti pergerakan seekor tikus. Mungkin ada beberapa yang shio tikus di sini. Saya tidak tahu, saya menangkap dalam pembacaan kali ini ada perbezaan yang agak nyata antara kamu dan dia. Maaf ya teman-teman ya, banyak di antara kamu yang ada membuat komen di kolom komentar ya, pembacaan bonda ni sering berulang-ulang. Teman-teman, kamu harus faham, kalau kad yang keluar ini berulang-ulang, apa yang harus saya lakukan? Saya akan membacakan saja, membacakan daripada simbol kad dan membacakan apa yang saya dengarkan. Baik teman-teman ya, ada perbezaan yang nyata dari segi usia, status, agama dan sebagainya. Kamu sesuaikan saja. Saya tidak mahu mengulangi ya, tetapi di sini saya menangkap orang ini sangat misterius, sangat sensual, mempunyai perasaan yang sangat dalam dengan kamu. Dia seperti apa teman-teman ya? Walaupun ada beberapa ya, mungkin hubungan tidak memungkinkan, contoh ya, tetapi orang ini mencintai kamu tanpa syarat, mencintai kamu tanpa memiliki kamu. Tetapi dari sudut hatinya akan sangat sakit hati jika melihat kamu memilih orang lain. Dengan secara kasar, orang ini menyembunyikan perasaan daripada kamu. Ada beberapa di antara kamu memang sudah mengenali orang ini agak lama. Tetapi sehinggalah saat ini, mengapa dia sering memikirkan kamu? Kerana dia masih belum mengutarakan perasaan sebenar yang dia rasakan kepada kamu. Dan keadaan ini sebenarnya teman-teman amat menyakitkan dia. Sesuatu yang menghalang dia untuk datang memberitahu kamu kerana ada ketakutan. Ketakutan yang amat sangat. Dia takut jika dia beritahu kamu, dia mungkin akan kehilangan kamu. Even as a friend ya, akan kehilangan kamu. Tidak akan memiliki kamu sebagai sebatas pertemanan. Dan dia tidak mahu itu. Dan apabila dia menarik diri, saya merasakan energi menghindar. Dia sebenarnya sangat tersakit. Dia ingin beritahu kamu, dia melakukan ini bukan atas dasar kehendaknya. Dia melakukan ini kerana terpaksa, bukan kerana kehendak hatinya. Apa pun yang dia lakukan kepada kamu, kerana ini adalah cara yang terbaik. Pada dia ini adalah cara yang lebih bijaksana, tidak menyakiti semua pihak. Tetapi dalam diamnya dia banyak berimajinasi kerana dia seorang yang sangat sensual. Dia sangat berimajinasi tentang kamu, ingin memiliki kamu, dan dia tahu di dalam hati ya, jika kamu adalah wanita yang menonton ya, kamu amat sukar untuk dimiliki. Jika kamu adalah cowok yang menonton, wanita ini ramai peminatnya. Kamu terbalikkan saja ya. Jika kamu wanita yang menonton, si cowok ini merasakan kamu amat sukar untuk dimiliki. Walaupun nampak ramah dan mesra, kamu tidak begitu mudah. You are not an easy catch. Bukan sangat mudah dapat menangkap kamu di sini. Jika kamu cowok yang menonton, gadis ini, guys, ramai peminatnya. Dan di fikiran si dia sedar dia tidak dapat mengutarakan perasaan ini kepada kamu, dan ini amat menyakiti dia. Sehinggalah saat ini teman-teman, dia masih memendam akan perasaan sebenarnya kepada kamu. Maka sering memendam membuatkan kamu sering masuk terlintas di fikiran si dia. Jelas ya teman-teman ya? Apapun kondisi kamu dengan dia di sini, as usual no jumping card. Kadang-kadang teman-teman lenguh tangan ini untuk shuffle ya,
Sukar untuk saya mendapatkan jumping card. Dan tarot-tarot reader lain sangat bertuah teman-teman ya. Sering ada jumping card yang keluar ya. Mungkin saya shuffle terlalu lembut teman-teman. Saya tidak tahu ya teman-teman. Saya tak suka bunyi shuffling card ini. Kerana saya mempunyai masalah migraine, maka saya agak peka dengan bunyi-bunyi. Baik teman-teman ya. Di sini kita ada Six of Cups. Confirm teman-teman ya. Beberapa di antara kamu berdilih dengan seseorang dari masa lalu kamu. Bukan sahaja perhubungan baru di sini, tetapi ada energi mantan ya, mantan gebetan, mantan suami, isteri. Wow, kamu lihat dia dari gambar ini ya. Jika ini energi mantan ya, ada kala kamu dengan dia masih riding this unicorn together. Ada memori-memori indah yang tidak dapat kamu lupakan. Saya menangkap energi seperti ini. Jika beberapa di antara kamu mungkin kini sudah bernikah dengan orang lain, ini mungkin energi mantan ya. Mengapa orang ini sentiasa memiliki kamu di fikirannya? Kamu sering terlintas di fikiran si dia kerana ada memori-memori indah yang pernah dilalui bersama dengan kamu. Seperti unicorn yang terbang di awang-awangan ini, ya, dengan dikelilingi dengan bintang-bintang yang indah. Walaupun ini energi mantan, tidak dapat kita nafikan. Ada memori-memori indah. Bukan buruk saja teman-teman ya. Kalau mantan maksudnya wah buruk kita tinggalkan. Kita tidak dapat menafikan walaupun kita bersama dengan orang baru, ada kalanya memori-memori indah itu bersama dengan mantan. Maka apabila orang ini yang sedang kita bincangkan ini masih memegang kepada memori-memori ini, maka kamu akan sering terlintas di fikiran si dia. Ini menerangkan apabila kamu terlintas di fikiran dia, dia memikirkan kamu, memikirkan semula kenangan-kenangan indah bersama. Saya melihatkan beberapa di antara kamu dengan dia mungkin mempunyai saya menangkap seperti energi Leo, Sagittarius, Aries ya. Zodiak berelemen api yang sangat berkobar-kobar di sini. Sangat menyukai challenges dan mungkin menyukai bunga teratai di sini. Mungkin kamu, dia, atau ada satu perhiasan teratai di rumah begitu. Dan saya juga menangkap kamu dengan dia seperti seseorang yang sangat suka berimajinasi. Percaya kepada sebuah keajaiban. Dan apabila kamu terlintas di fikiran dia, dia akan mengingati kamu, memikirkan semula kenangan-kenangan indah bersama. Saya menangkap energi seperti itu, agak weird ya teman-teman ya. Wow, di sini kita ada Nine of Wands. Teman-teman, saat ini orang yang sering memikirkan kamu sedang membatasi diri, sedang membina jarak, dan saya tidak tahu mengapa ya. Saya melihatkan dengan jelas di sini teman-teman ya. Mengapa dia membatasi diri? Kamu lihatkan. Ada 2 ekor apa di sini teman-teman? Kamu dengan dia masing-masing tegas. Masing-masing tidak mau mengalah. Dan ada perbezaan yang sangat nyata di sini. Status agama yang berbeza. Usia yang berbeza. Ini yang 3 yang saya tarik dengan kuat. Yang menyebabkan orang ini terpaksa menyembunyikan perasaan dia. Dan apabila kini kamu mulai perlahan-lahan mengundur diri, mendiamkan dia, dia merasakan kesakitan itu. Walaupun sudah membina batas, dia masih berdiri dengan teguh. Dia seolah-olah percaya begini teman-teman. Jika ada jodoh tidak akan ke mana. Dia begitu pasti ya, walaupun ada yang berjarak, long distance relationship di sini, dia begitu pasti. Kamu dengan dia akan bertemu kembali kerana akan ada bantuan dari alam semesta. Dia merasakan ya, seolah-olah begitu yakin ya, tidak ada apa yang dapat memisahkan kamu dengan dia. Sama ada kamu sudah bernikah atau dia memiliki pasangan, dia begitu yakin dengan kepercayaan yang dia miliki. Ya, manusia boleh memisahkan manusia yang lain. Tetapi di dalam hati dia, orang ini seperti ada sedikit kedegilan, keras kepala yang dia percaya itu hanya mampu dilakukan oleh alam semesta yang memisahkan kamu dan dia. Tetapi tidak Tuhan. Dia begitu yakin dengan kuasa Tuhan. Buat sementara waktu mungkin terpisah melalui jarak, membatasi satu sama lain, menjaga jarak, membatasi diri. Pada dia teman-teman, it could be 6 months, 7 months, a year, so what? Begitu. Dia begitu degil, begitu pasti. Pasti akan dapat. Seolah-olah begini teman-teman, dia pasti dapat memiliki hati kamu. Dia seolah-olah pasti kamu memegang hatinya di tangan kamu, vice versa. Dan walaupun dipisahkan oleh jarak ataupun oleh manusia-manusia lainnya, mungkin pasangan baru dan sebagainya, dia begitu pasti perasaan kamu dengan dia ini tidak akan terpisah.
Itu yang energi saya tangkap. Masing-masing keras kepala, masing-masing degil walaupun mempunyai perbezaan. Masing-masing seperti serigala yang akan berjuang. Serigala itu galak, teman-teman, garang. Tapi ada sisi lembut dan kelemahannya. Dan juga saya melihat sisi kesetiaan daripada kamu dengan dia. Seolah-olah masih ada kedegilan itu bukan saja pihak dia tetapi juga pihak kamu. Seperti walaupun tidak mendapat dukungan orang di sekeliling teman-teman kamu berpegang teguh dengan prinsip kamu. Dan orang ini merasakan itu. Di sini dengan jelas menunjukkan orang ini sangat membatasi diri. Kerana mungkin seperti saya katakan tadi, ada halangan dan rintangan, ada perbezaan yang sangat ketara. Dia cenderung, teman-teman, dia memang cenderung membatasi diri. Seperti saya katakan tadi datang sesuka hati, pergi sesuka hati, kadang-kala menghilang. Tidak ada angin, tidak ada ribut, tidak ada hujan, dia akan menghilang. Dan kamu tidak pasti apa yang berlaku dengan dia. Tetapi sebenarnya dia baik-baik saja. Ada perkara kerja yang perlu dia selesaikan. Ada fokus lain yang perlu dia perhatikan. Tetapi itu tidak bermakna kamu tidak di fikiran dia. Jauh di mata, dekat di hati. Kita lihat lagi teman-teman Apakah yang difikirkan oleh si dia? Terus-terusan apabila kamu terlintas di fikirannya. Orang ini mampu melakukan apa saja teman-teman, walaupun tidak mendapat dukungan Dia mampu melakukan apa saja. Di sini, Six of Pentacles. Teman-teman. Orang ini mengejar cita-cita teman-teman. Beberapa di antara dia sangat giat, sangat keras berusaha, sangat kuat bekerja demi mencapai sesuatu matlamat Maksudnya dia memang giat bekerja, berusaha untuk mencapai cita-cita itu. Ada matlamat yang belum dicapai. Dan selagi belum dicapai, dia tidak mahu berundur. Orang ini tidak akan retreat selagi apa yang diinginkan itu tidak tergapai, tidak tercapai. Dari segi pekerjaan, material, dia seolah merasakan untuk mempunyai perhubungan, pernikahan, rumah tangga yang bahagia, dia harus memiliki sudut ataupun dari segi material ini. Dia mengejar duniawi teman-teman. Dan dia merasakan beberapa di antara kamu mungkin lebih berjaya, atau dia merasakan jika kamu pihak wanita, kamu tidak seharusnya memperjuangkan. Itu bukan tugas kamu. Dia sangat dominan. Seperti dia merasakan jika dia seorang cowok di sini, dia yang harus memperjuangkan dari segi keuangan. Ada sisi sedar diri. Ada seperti kelihatan mahu menjadi seorang hero di mata kamu. Dia merasakan kamu tidak harus mengeluarkan duit sepanjang waktu Ada waktunya dia juga harus mengeluarkan duit, berjaya untuk memberikan sesuatu. Kerana tidak ada keseimbangan dalam pemberian dan mengambil. Menerima dan mengambil itu tidak seimbang. Maka dia mengejar dunia material. Dan selagi perkara itu tidak digapai, matlamat itu tidak tercapai, dia tidak akan berpuas hati. Dia akan tepikan kamu. Menepikan kamu dahulu sehingga dia berjaya dalam kehidupan. Seperti dia tahu dia akan membiarkan kamu tertunda. Akan ada penundaan yang require kesabaran yang memerlukan kesabaran kamu di sini. Dan dia tahu kamu lelah. Dia tahu itu teman-teman. Tetapi dia lebih menumpukan sikapnya kepada pekerjaan. Mungkin ada beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang shio kambing juga di sini Shio kambing, shio tikus, shio arnab di sini. Itu yang saya tangkap di sini. Orang ini sepertinya melakukan ritual hari-harian yang sama setiap hari, yang agak monoton. Dia sendiri merasakan hidupnya begitu capek, hidup yang begitu monoton, tidak ada perubahan. Dia juga lelah. Maka dia tidak mahu datang kepada kamu memberikan penampilan hidup yang seperti ini kepada kamu. Maka dia akan sering mengejar sehingga cita-cita matlamatnya tercapai. Dia tidak mahu kamu saja yang sering memperjuangkannya, membayar. Jika keluar bersama, kamu saja yang membayar. Dia tidak mahu itu. Dia mahu jadi hero ataupun heroin di sini. Dia mahu menunjukkan dia juga mampu berdiri di atas kakinya sendiri supaya dia dapat menunjukkan sisi-sisi dominasi, sisi-sisi seperti hero instinct dia. Dia mahu terlihat dia mampu. Seperti very macho in front of you. Begitu teman-teman Kita lihatkan lagi. Dan dia banyak memikirkan ini. Apabila
kamu terlintas di fikiran dia, dia sering memikirkan hanya kamu yang memberi. Dan ini mematahkan semangat dia, teman-teman, sebenarnya. Bukan dia tidak apresiasi, dia sangat appreciate kamu, sangat menghargai. Tapi ini mematahkan semangat dia. Apabila kamu terlintas di fikiran dia, teman-teman, dia menyesal ya, tidak dapat memiliki kamu, tidak dapat mengutarakan perasaan sebenar dia kepada kamu, tidak dapat memberi seperti kamu memberi. Ini yang difikirannya, sering difikirannya. Dia melihatkan kamu seperti seorang sosok dermawan, sering memberi tanpa batasan. Saya menangkap energi beberapa di antara kamu di sini mengeluarkan uang yang banyak, memberi tanpa batasan ya, berikan barang-barang yang mungkin branded, yang berharga. Teman-teman, kamu harus berhati-hati dengan ini ya. Jangan terlalu banyak memberi. Jika kamu mencari seorang puteri atau seorang putera di hati kamu, kamu harus mentesting orang ini. Jangan sering memberi barang-barang yang mahal. Itu tidak akan menguntungkan kamu, teman-teman. Seperti seorang putera raja, contoh ya, yang meninggalkan palace ya, istana dia. Mengapa dia tinggalkan istananya? Dia pergi ya, seperti ada cerita yang sebenar ya, daripada apa ke nama putera ini ya. Pangeran putera, saya lupa nama dia, daripada Denmark ya. Putera Henry atau saya lupa nama dia, teman-teman ya. Dia pergi meninggalkan istananya dan pergi ke Australia. Waktu itu Australia sedang menjadi tuan rumah ya kepada sukan Olimpik. Dan waktu malam dia seperti orang biasa pergi ke bar ya untuk mendapatkan satu minuman, untuk relax, dan bertemu dengan seorang gadis yang hanya tinggal di sebuah apartmen. Akhirnya gadis ini begitu baik ya, teman-teman, dan menjadi permaisuri si dia ya. Apa ke nama gadis ini ya? Ini kisah benar. Maka putera ini akan meninggalkan istana untuk testing, untuk mencari pasangan yang lebih tepat. Saya menyarankan ya, teman-teman, jangan, walaupun kamu mungkin mampu di sini, beberapa di antara kamu mungkin banyak uang, jangan selalu menyurahkan seperti menyiram orang ini ya dengan uang kamu. Belikan dia barang branded, barang yang mahal, belikan sutera, belikan branded handbag ataupun belikan sesuatu yang berjenama, berikan handphone dan sebagainya. Jika kamu ingin mengetes pasangan kamu, letakkan dia di posisi yang difficult. Jika dia tahan banting, sanggup bersusah dengan kamu, maka dialah permaisuri kamu yang tepat, putera kamu yang tepat. Kita harus mengetes orang, teman-teman. Perhubungan pernikahan itu memerlukan satu jangka waktu yang sangat lama. Dan banyak pernikahan yang gagal. Mengapa? Kerana tidak tahan banting apabila dihadapkan dengan kesukaran. Teman-teman, secara jujur saya beritahu kamu, teman-teman, saya tidak akan malu. 21 tahun saya dalam hidup susah. Mempunyai hanya mungkin 13-14 ringgit di dalam dompet saya. Saya mau beli kopi pun saya kena fikir 2 kali, teman-teman. Kerana duit yang begitu sedikit, gaji yang begitu sedikit. Sebelum ini saya guru tadika, teman-teman. Gaji saya sangat sedikit. Ada kalanya selepas bayar ini, bayar itu, saya mungkin ada dalam 13 ringgit, 14 ringgit di dalam wallet. Nak beli barang ni buka dompet, aduh. Nak fikirkan lagi keluarga. Tapi saya tidak merompak, tidak mencuri. Dan testing ini menguatkan saya. Begitu juga kamu. Apabila kamu mencari pasangan, pastikan jangan ya. Jika kamu mampu, jangan terlalu. Walaupun kamu sangat baik di sini, saya faham itu. Jangan terlalu. Nanti kamu akan dilukai oleh orang ini dan kamu juga akan dimanfaatkan. Baik, teman-teman, kita lihat lagi ya. Apabila kamu terlintas di fikiran dia, dia memikirkan ini. Kamu sering memberi. Dia sangat-sangat sedar diri dan menghargai kamu. Maka orang ini lari, kabur, membatasi diri, tidak mau keluar lagi. Supaya dia dapat membaik pulihkan keadaan keuangannya, kemudian keluar dengan kamu. Maka dia membatasi diri. Ada alasannya sendiri. Kita lihat lagi, teman-teman. Apabila kamu terlintas di fikiran dia, apa yang difikirkan tentang kamu di sini? Tidak semua yang jelek ya, teman-teman ya. Tidak semua yang berbuat jahat di sini, yang terpisah dengan kamu. Kita cuma tidak memahami situasi mereka. Baik, teman-teman, di sini kita ada 8 of Wands. Wow. Dari segi hasrat, tindakan ya, saya merasakan tidak lama lagi beberapa di antara kamu, mungkin dalam 1-2 hari ini ataupun maksimal seminggu ya, mungkin orang ini akan datang mengabari kamu. Dia sudah merencanakan ini. Daripada sudut fikiran si dia, apabila terlintasnya kamu di fikirannya, dia memikirkan untuk sekurang-kurang membalas budi kamu dengan mengabari kamu. Mungkin melalui WhatsApp, texting, ataupun datang dengan secara fizikal.
bertemu dengan kamu. Mungkin ya ada kemungkinan ini. Kerana dari segi pemikiran dia teman-teman, dia ingin melakukan tindakan ini. Dia seolah-olah tidak mahu melepaskan kamu. Dari sudut perasaan dia teman-teman, orang ini merencanakan sesuatu jangka panjang, sesuatu yang jangka panjang dengan kamu di sini. Dan saya merasakan orang ini sudah memikirkan ini apabila kamu terlintas di fikiran dia. Dia ingin datang mengabari kamu, memberikan kamu sebuah kabar, berita. Baik teman-teman, saya shuffle lagi. Kerana saya tertarik 2 kad. Baik, ada 1 kad yang jatuh. 7 of Wands. Wow, teman-teman, kamu mendapat 7 of Clubs, 7 of Wands ini 2 kali ya. Beberapa di antara kamu dihadapkan dengan seseorang yang bukan saja sering memikirkan kamu, orang ini juga di dalam fikirannya cuba mempertahankan kamu. Dia ingin mengekalkan hubungan baik walaupun dalam keadaan capek dan lelah. Dia ingin mempertahankan hubungan ini walaupun dia merasakan sangat sukar. Dia banyak berdoa teman-teman. Ada kalanya apabila dia sudah capek, dia mendoakan kamu, berpasrah. Dia begitu pasti. Jika orang dikeliling tidak mendukung, Tuhan pasti akan mendukung. Dia begitu pasti dengan doa-doanya. Begitu pasti. Cuba mempertahankan perasaan dia kepada kamu. Dari sudut yang lainnya, saya mendapat energi seperti ini ya. Dia seseorang yang juga mudah tergoda di luar sana. Dia banyak godaan. Banyak orang yang menyukai dia. Diminati ramai. Tetapi apabila dia bertemu dengan lelaki-lelaki lain, gadis-gadis lain, dia sering membandingkan kamu dengan mereka. Dan balik-balik kamu akan terlintas di fikiran dia. Dan maka dengan ini, dia akan cuba mempertahankan kamu. Dia memikirkan segala jasa baik yang kamu berikan kepada dia. Dan dia merasakan sehinggalah saat ini ya teman-teman ya. Daripada Page of Pentacles tadi ya. Dia masih tidak dapat membalas budi kamu. Dan apa yang kamu lakukan? Walaupun mungkin sudah ada yang berdiri dengan orang ini setahun, 2 tahun atau lebih. Kamu masih memberi sehinggalah saat ini bertahun-tahun. Maka orang ini sedar diri. Apabila sudah bertahun-tahun diberikan dan dia tidak memberi sesuatu kepada kamu, dia menarik diri. Dia merasakan cukup. Cukup apa yang telah kamu berikan. Ini adalah masa untuk dia berusaha untuk memberi semula kepada kamu. Membalas jasa baik budi kamu di sini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apakah yang sedang dia fikirkan setiap kali kamu terlintas di fikiran si dia? Wow, di sini ada The Hermit. Teman-teman, saya merasakan orang ini yang sedang memikirkan kamu saat ini ya. Dia juga merasakan kamu sedang menarik diri. Beberapa di antara kamu sudah melepaskan, menarik diri dan tidak mahu terkoneksi. Tetapi saya lihat daripada kad ini, saling memikirkan satu sama lain. Seolah-olah energi ini sering terbolak-balik. Jika menolak, tidak mahu memikirkan satu sama lain, ada kalanya akan terfikir tentang orang ini. Dan orang ini kamu akan senantiasa terlintas di fikiran dia. Walaupun masing-masing menarik diri untuk mencari sebuah jalan keluar ya, untuk memikirkan hubungan ini dengan lebih masak-masak. Saya juga sering melihatkan ini adalah energi kedua-dua belah pihak. Dan orang ini ya teman-teman ya cenderung memikirkan sesuatu dengan sangat lama. Jika dihadapkan kepada sebuah pilihan, memikirkan masak-masak, dia akan memikir dengan cara seperti seorang tua. Memikirkan dengan cara yang baik, tidak mahu melukai, cuba mencari jalan keluar terhadap hubungan ini. Di sini kita ada Two of Swords ya teman-teman. Selain daripada The Hermit di sini, orang ini dihadapkan dengan sebuah kebingungan, tidak pasti. Orang ini tidak konsisten. Dia tidak konsisten walaupun dia sering memikirkan kamu, dia tidak konsisten. Dan seolah-olah kamu yang banyak ya mengusahakan sesuatu, mengabari dia atau memulakan sebuah komunikasi atau cuba mengabari dan sebagainya. Kamu lebih banyak cuba mengabari dia di sini dan segala sesuatu itu akan kamu lakukan dahulu jika dibandingkan oleh dia teman-teman ya. Maaf ya teman-teman, ada bunyi bising. Saya cuba menyalakan semula lilin yang terpadam ini. Saya melihatkan dengan jelas teman-teman, saat ini dia sedang kebingungan, tidak pasti apa yang harus dia lakukan. Seperti kad The Hermit dan juga kad The High Priestess di sini, dia sedang seperti menunggu. Tidak pasti apa yang harus tindakan, apa yang harus dia beri. Mungkin di sini ada cinta bersegi-segi, cinta yang berjarak jauh yang membuatkan dia sangat kerinduan, kebingungan bagaimana untuk datang kepada kamu. Di sini juga kamu melihat ya ada angka 2 yang begitu kuat ya. Mungkin ada angka 2 juga di sini yang harus saya katakan tadi ya. Teman-teman, di sini
dia dihadapkan kepada sebuah pemilihan. Mungkin kamu, pasangannya, cinta bersegi-segi dan dia harus selaraskan ini dengan baik, mengimbangi ini dengan baik. Dan keadaan ini teman-teman, saya merasakan agak sukar untuk dia. Jika bersebelahan dengan Two of Swords ini, saya merasakan fikiran dia seperti berputar-putar ya. Up and down, up and down. Cuba mengimbangi kamu. Ada kalanya saya merasa dia begitu keliru, confused dengan perubahan diri kamu kepada dia, sikap kamu kepada dia. Dia juga merasakan ada kalanya kamu agak sukar ditebak. Bukan dia saja yang misterius suka ditebak, kamu juga kebelakangan ini suka ditebak. Dia merasakan kamu juga membuat fikiran dia berputar-putar. He's very puzzling ya, she's very puzzling. Di sini ada Ten of Wands teman-teman. Dia juga merasakan ada kalanya agak terbebani. Saya merasakan orang ini banyak memikul beban teman-teman. Di belakang orang ini banyak beban-beban yang harus diselesaikan. Kamu lihat kan ya, ada strong character seperti seekor beruang yang sangat berat di belakang dia. Seperti dia dipikul, terpaksa memikul sesuatu yang sangat berat di belakangnya. Dan apabila dibebani dengan kehidupan, dengan keluarga dan sebagainya, dia merasakan begitu sukar untuk mengimbangi hubungan ini. Dan ada kalanya dia merasakan kelukaan itu, tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Bergerak salah, tidak bergerak salah. Melepaskan sakit. Terus menyimpan perasaan itu juga sakit. Baik teman-teman, zodiak yang terbaca di sini yang paling kuat kita ada Cancer. Cancer paling kuat di sini, kita ada Virgo paling kuat, kita ada Sagittarius, kita ada zodiak berelemen tanah ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Kita juga ada zodiak berelemen udara, Gemini, Libra, Aquarius. Kita juga ada zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Dan juga kita juga ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Hampir semua zodiak hadir di pembacaan hari ini. Yang terkuat adalah Sagittarius, Virgo, Cancer. Baik teman-teman, saya sebut Sagittarius kerana kita ada Temperance di sini. Wow, teman-teman, seorang ini sering memimpikan ya kesempatan untuk memperbaiki hubungan dengan kamu kerana dia merasakan keseimbangan itu dengan kamu. Kamu berdiri dengan seorang yang juga sangat sederhana, sabar, seorang yang tenang. Dan dia seperti jika dia tidak menyukai sesuatu, dia hanya mendiamkan diri, tidak memberitahu kamu ya. Dan dia merasakan seperti ingin kesempatan kedua untuk memperbaiki ke depannya. Itu yang saya lihat di sini. Dan saya merasakan kamu lihat di sini ya, warna yang sangat cantik. Sepertinya kamu adalah pelangi di hidupnya si dia. Tanpa kamu, hilanglah cahaya pelangi ini ya. Kamu mewarnai hidup-hidup si dia, teman-teman. Tanpa kamu seperti tidak ada sebuah warna yang cantik. Dia kehilangan seorang bidadari yang baik. Dan warna itu juga turut pergi bersama kamu. Orang ini begitu terbebani teman-teman. Saat ini dia banyak yang harus difokuskan. Banyak beban di belakang dia. Banyak yang harus difokuskan ke depannya. Dan ada kalanya dia terpaksa menepikan kamu. Seperti bersikap acuh tidak acuh ya. Seperti melakukan sesuatu tidak bersesuaian dengan harapan si dia. Tidak berlandaskan kehendak hatinya teman-teman ya. Dan saya juga merasakan saat ini teman-teman, apa di fikiran si dia. Orang ini sangat posesif. Sangat mudah cemburu. Ingin memiliki kamu sekiranya mungkin untuk selama-lamanya. Tidak mahu melihat kamu jatuh ke tangan orang lain. Baik teman-teman, kita lihatkan. Kemungkinan apakah yang bakal terjadi dalam waktu dekat ini, ke depannya untuk kamu berdua. Kemungkinan apakah yang bakal terjadi ke depannya dalam waktu dekat ini. Kerana saya menangkap energi selain memikirkan kamu, orang ini akan memberikan kamu sebuah kabar atau datang mengabari kamu. Wow, teman-teman, masih ada ketergantungan ya antara kamu dengan dia ke depannya. Mengapa begitu teman-teman? Kerana orang ini sangat percaya. Jika keadaan tidak mendukung, orang-orang sekeliling tidak mendukung, dia masih percaya kepada Tuhan ya. Dia merasakan kamu dengan dia seolah-olah terikat kepada sebuah ketergantungan antara satu sama lain. Dia masih mempunyai addiction. Masih lagi ada daya ketertarikan kepada kamu di sini. Give your relationship a chance, teman-teman. Seperti kad Temperance tadi, ingin kesempatan kedua. Memberikan semula kesempatan. Jika kamu merasakan, Kak, tapi saya sudah memberikan 10 kesempatan untuk dia. Jika naluri hati kamu berkatakan, masih berikan kesempatan itu, maka kamu berikan.
Jika kamu benar-benar merasakan tidak, jangan ikuti intuisi itu. Di sini dengan jelas, give your relationship a chance. Orang ini masih mahu kesempatan kedua memperbaiki, ya. Seperti card the temperance tadi, ingin memperbaiki ke depannya. Sama ada ingin mewujudkan sebuah kedamaian atau ingin datang meminta maaf. Wow, di sini ada keinginan, ya, untuk kamu yang saling single ataupun mungkin dengan janda ataupun duda, keadaan yang memungkinkan untuk bernikah semula, ya. Ada keinginan di hati dia, memikirkan ini di fikirannya, ya. Apabila kamu terlintas di fikiran dia, dia berimajinasi, ya, untuk bernikah dengan kamu di sini. Teman-teman, orang ini banyak imajinasinya dan dia juga mengimajinasikan ini, ya. Seperti kadang-kala itu, ya, angan-angan, ya, fake it till you make it, ya. Sering saya terapkan dalam pembacaan saya. Dia mempercayai jika dia berangan-angan, maka akan menjadi sebuah manifestation yang akan berhasil. Di sini kita ada forgiving and learning. Saya merasakan orang ini seperti banyak mempelajari segala sesuatu daripada kamu, banyak mempelajari, dan dia juga merasakan kamu banyak mengajar dia dari sudut memaafkan dan move on. Dia merasakan kamu seorang yang sangat baik, terkesan dengan kebaikan kamu, dan dia mempelajari segala sesuatu itu dari kamu. Kita lihat lagi, ya. Apakah yang akan terjadi di waktu dekat ini di antara kamu dan dia ke depannya? Wow, ask for help. Teman-teman, kamu confirm, ya, kamu merupakan bidadarinya si dia. Orang ini sepertinya ingin memegang tangan kamu, ya, untuk kamu dengan dia yang tidak pernah bersentuhan, ya. Ada keinginan memikirkan apakah rasanya jika hanya boleh, ya, mampu untuk memegang tangan kamu seperti seorang teman. Ingin berjalan-jalan dengan kamu, ya, berdampingan bersama. Ask for help ini menunjukkan jika kamu dengan dia memerlukan bantuan dalam hubungan ini. Cubalah dapatkan saranan-saranan dari orang yang bijaksana seperti orang tua kamu. Jika kamu mengenali, ya, orang tua dia, cuba dapatkan saranan ataupun saranan itu seperti advice yang baik. Kerana di sini terlihat, ya, mungkin hubungan ini memerlukan bantuan, dukungan orang lain. Kamu harus membuka mulut mendapatkan pesanan ataupun saranan dari orang lain. Orang yang kamu rasakan sangat bijaksana, yang boleh memberikan pesanan-pesanan yang membangun, ya, teman-teman. A new day. Wow. Kedepannya, teman-teman, akan ada hari-hari yang baik untuk kamu dengan dia, seperti ayam jantan yang berkokok di sini. Akan ada new day untuk kamu dengan dia. Yang bermaksud apa? Akan ada peluang baik yang akan terbuka untuk kamu dengan dia. You and him or her will embrace new day. Setiap hari itu adalah hari yang baru, teman-teman. Maka jangan bawa yang negatifnya, ya, yang daripada kemarin, yang semalam, jangan dibawa ke hari yang baru. Yang sudah itu sudah. Kita temukan menghadapi hari yang baru itu dengan semangat yang baru. Kita lihat lagi. Something trigger is on the wow. Maaf teman-teman. Something bigger, bukan trigger, ya. Something bigger is on the way. Wow, teman-teman. Seperti saya rasakan di hati tadi, ya. Ada sesuatu pembaikan ke depannya. Ada seperti satu peluang yang saya rasakan yang kamu dengan dia akan dapat di sini. Seperti alam semesta akan mendukung, ya, dan akan membantu di sini, teman-teman, ya. Membantu kamu dengan dia. Dan orang ini sangat yakin, ya, teman-teman, ya. Dia sangat yakin akan ada peluang baik ke depannya. Mungkin kamu dengan dia akan berdamai. Mungkin akan berdamai semula. Maaf, ya, teman-teman, jika lilin saya padam, saya akan menyalakan semula. Something bigger, sesuatu yang lebih baik. Kamu lihatkan di sini ada seseorang dengan anjingnya, ya, menghirup cuaca ataupun cuaca. Maksud saya menghirup udara yang segar, ya, ada sunrise or sunset di sini, ya, yang sangat happy, sangat tenang. Dan setiap kali melihatkan haiwan ini, ya, saya merasakan sisi kesetiaan yang masih wujud di fikiran si dia mengenai kamu. Orang ini tidak memberikan itu kepada kamu dari segi penampilan, dari segi luaran. Kamu merasakan dia tidak setia. Tetapi sebenarnya, apabila kamu terlintas di fikiran dia, dia sangat setia dengan kamu. Itu yang saya tangkap di sini. Teman-teman, orang ini juga, saya menangkap energi seperti ini, ya. Dia merasakan kamu sangat suka sunrise dan sunset. Dia melihatkan kamu sangat teruja setiap kali ada sunrise ataupun sunset di sini. Dan dia menyedari kamu sangat menyukai, ya, keadaan alam sekeliling kamu. Menyukai pemandangan dan sebagainya. Bottom of the deck, spruce up your nest, ya. Maksudnya, teman-teman, cuba mengemas-ngemaskan hidup kamu, mungkin di bilik kamu, rumah kamu, dan cuba
Bagi saya, kad ini lebih menunjukkan kepada bersikap lebih positif. Kamu lihat bunga-bunga di sini ya, menanam bunga, mencantikkan kawasan tempat tinggal kamu, mencantikkan, menghias bilik kamu, kerana akan ada sesuatu yang lebih baik ke depannya. Kemaskan ya, jika kamu seorang yang agak berselerak ya, suka menyimpan sampah-sampah, contoh ya teman-teman, contoh saja, mungkin it's time to clean up ya, membersihkan. Begitu teman-teman, kerana ada sesuatu yang baik ke depannya. Saya juga melihatnya ke depannya, sampah-sampah yang wujud ini ya, sampah-sampah emosi yang wujud ini akan dibersihkan ke depannya dalam waktu dekat. Kita lihatkan kepada pesanan-pesanan si dia sekiranya ada. Will things change for the better? Wow, orang ini memang melihat ke depannya. Dia juga bertanya sama ada akan ada peluang baik untuk membaik pulih ke depannya. Dia bertanyakan sama ada dia akan diberikan peluang daripada kamu di sini. Dia ingin membaik pulih ke depannya bersama kamu. Kita lihat lagi teman-teman. Wow, kad ini sering keluar ya. Why are you distancing yourself from me? Dia bertanya teman-teman, mengapakah ada beberapa di antara kamu yang sudah menjaga jarak dengan dia di sini. Kita lihat lagi. I will do anything for you. Wow, orang ini seperti menunggu sebuah kabar dari kamu ya. Seperti menantikan sebuah kabar. Mungkin ingin kamu meminta pertolongan daripada si dia, kerana di sini kamu banyak memberi. Dia juga ingin give out ya, he share. Ingin membantu kamu, mungkin bukan dari segi keuangan. Dia ingin merasakan berguna. Dia ingin kamu memanggil ataupun menelpon dia, meminta bantuan. Dia ingin merasakan dia juga boleh memberi. Mungkin dari bentuk bantuan begitu. Kita lihat lagi di sini. Wow, I got scared of this connection. Beberapa di antara dia teman-teman sebenarnya merasa takut dengan koneksi ini. Mungkin perasaan ini semakin hari semakin kuat ke kamu dan dia mulai menghindar. Kerana mungkin dia merasakan hubungan ini tidak memungkinkan ke depannya. Maka cara terbaik adalah menghindar. Kerana dia mulai merasa takut akan koneksi kuat ini. Kamu sering terlintas di fikiran dia. Baik teman-teman, di sini kita ada I don't know how long you must wait for me, I'm sorry. Wow, dia menyedari ya, dia banyak memberikan penundaan kepada kamu, menghilang sesuka hatinya, dan dia tidak pasti berapa lama lagi harus kamu tunggu untuk mendapat kabar dari dia, untuk dia datang bertemu dan sebagainya. Atau untuk yang long distance relationship, orang ini tidak pasti berapa lama lagi harus kamu tunggu untuk dia datang membuat sebuah pergerakan. Dia menyedari itu. Kita kepo sedikit teman-teman ya. Demi kamu kita kepo sedikit. Wow, I realize that I have taken you for granted. Wow, teman-teman, dia menyedari ya, ada kalanya dia mengambil mudah di dalam perhubungan ini. Dan dia tidak seharusnya melakukan itu. Hanya kerana menyedari kamu sangat setia, dia mulai mengambil mudah. Kerana dia tahu kamu tidak akan ke mana-mana. Maka dia mengakui, I realize, saya menyedari, saya mengambil mudah akan diri kamu. Dan dia menyedari ya, I don't know how long you must wait for me, I'm sorry. Dia meminta maaf kerana dia tidak pasti berapa lama harus kamu tunggu. Mungkin untuk yang long distance ya, untuk dia datang mengabari kamu atau bertemu secara fisik. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial. Saya sudah membacakan zodiak dan angka-angka. Kita akan melihatkan kepada initial yang bakal terbuka di sini. Oh, tidak mahu keluar lagi. Okey. Baik, di sini kita ada F Foxtrot, H Hotel, P Papa, Z Zulu, L 5, E Echo, U Uniform, S Sierra, Q Quebec. Wah, mungkin beberapa di antara kamu ya berdiri dengan seseorang dari negara Eropah ataupun US di sini ya teman-teman. Terpisah dengan agak jauh ya, jika saya lihatkan. Di sini kita ada EU ya, yang menunjukkan negara-negara Eropah ya. US. Ada juga yang berdiri dengan orang Malaysia ya, seperti saya. Kita ada D Delta, M Mike, B Bravo, J Juliet. Dengan jelas saya lihatkan di sini ya, daripada initial, memang ada penglibatan cinta segitiga juga dalam pembacaan hari ini. Baik teman-teman, kita ada F Foxtrot, H Hotel, P Papa, Z Zulu, L 5, E Echo, U Uniform, S Sierra, Q Quebec, D Delta, M Mike, B Bravo, J Juliet, I India. Saya harap kelihatan ya teman-teman. Baik teman-teman,
Semoga pembacaan hari ini sedikit sebanyak dapat memberikan pencerahan buat kamu semua ya. Saya sangat menghargai untuk kamu semua yang sangat bersabar ya mengikuti readingan ini dari awal sehinggalah akhir. Teman-teman, pembacaan saya harus teliti dan panjang kerana saya tidak membuat sebarang personal reading berbayar di channel ini. Dan saya boleh pastikan teman-teman, ada kalanya kamu berbayar pun pembacaan itu tidak akan sepanjang ini. Maka saya harap teman-teman pembacaan ini dapat memberikan kamu sedikit pencerahan ya. Jika tidak membantu langsung teman-teman, saya harap kamu boleh mengambil ini sebagai sebuah hiburan. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan kali ini. Saya mohon teman-teman ya, dukungan kamu semua dalam mendoakan yang terbaik buat semua orang, sama ada kita mengenali mereka ataupun tidak. Itu bukanlah persoalannya. Doakan saja yang terbaik untuk semua orang. Dan juga teman-teman, tidak dilupai semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan sebuah pembacaan yang baik buat kita semua. Dan ingat ini ya teman-teman, janganlah kita memperlakukan orang lain seperti mana kita tidak ingin diperlakukan ke atas diri kita. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat, love all, serve all, and always have faith in whatever you do. I will see you guys on my next reading. Saya akan doakan yang terbaik buat kamu semua di sini. God bless you all. Bye. Take good care.